Наьрт Пхьармат, турпал Пхьармат, нохчийн туьйра. Доьшург Аль-Шишани МахӀир. Хьуна Дала дика дийриг, диканца хьо дукхавахарг, вонна хьо тӀаьхьатеттарг, диканна хьо хьалхавахарг. Дийцаний, аьллий, хӀун ду хьуна, ас цхьа туьйра дуьйцур ду хьуна, туртамаш буьйцур бу хьуна. Луна лергаш самадахалахь, берза бӀаьргаш сирла дахалахь. Ас хьуна дуьйцур ду оцу дӀоггарчу Башламан коьртехь ло маца дуьйна Ӏуьллу. Шерачу аренашкаххьий, ламан басешкаххьий хаза хьожа йолу бецашший, тайп-тайпана зезагашший маца дуьйна дуьйлу. Мацах хьалха заман чохь и дӀогахь шуна гуш долу лекха лаьмнаш кхин а лекха хилла. Церан кортошкахь хӀинца санна лой шай а доцуш, хаза бецашший, зезагашший хилла. Ткъа хьалха заман чохь цкъа а ца дешаш лой шай кӀоргачу Ӏаннашкаххьий, ламанийн басешкаххьий, шерачу аренашкаххьий хилла. Оцу хенахь вай дай, наьрт орстхой, Ӏаннашкаххьий, хьеханашкаххьий, лекхачу бӀевнашкаххьий бехаш Ӏаш хилла. И дӀогара лаьмнаш санна хилла уьш, церан дой а хилла иштта даккхий. Черчий санна ницкъ болуш хилла наьрт орстхой, берзалой санна майра хилла, цӀоькъаш санна каде хилла, цхьогалаш санна мекара хилла. Катухий ац схьайоккхий ламан тархаш кхуссуш хилла цара. Мохь тухий ламанаш декош хилла, цӀогӀа тухий стигланаш егош хилла цара. Делахь а гӀорасиза хилла уьш, цӀе ца хилла церан карахь. Ницкъ болу сел къиза хилла, Ӏазапе хилла, иза хилла стигал да, цӀе а цуьнан долахь хилла. ХӀун пайда бу ницкъ а цуьнах адамашна дика долуш ца хилча? ХӀун пайда бу ницкъ цуьнах адамашна Ӏазап бала хуьлуш хилча? Наьрт орстхошна шегара ницкъ гайта, цӀера хьорканаш тӀе а хуий, инзаре йоккха гӀовгӀа гӀаттош хилла селас. Стигала каглуш, дакъанаш хуьлуш, охьа тӀейоьлхуш санна хоьтуьйтуш, ерриг стигала а къекъош. Села Ӏаш волу стигала Ӏаьрчаш массо а хенахь Ӏаьрчачу мархаш хьулдинера. ДогӀанах юза йой, мархаш латта хьовса йой, оцу догӀанах ша къор, латта елха йора селас, адамашна тӀе кхин а доккха Ӏазап доссош. Кест-кеста цо нуьрах, цӀарах дина стела Ӏад кара а оьций, латта стела хаштигаш кхуьссура, дерриге а гондахь дагош. Дика а, вон а селий карахь дара, вонна комаьрша вара села, диканна сутара вара. Дика къахьачу къица къийсамехь доккхура адамаш, ткъа вон селас ша луш дара. Стигалний, лаьттаний юккъехь даим мостагӀалла лаьттара. Селийний, адамашний юккъехь даим къийсам лаьттара, наьрт орстхой балано мел таьӀий, гӀадоьхура села. Села гӀад мел ихи, гӀайгӀане йоьдура сат. Сатийна чӀогӀа лаьара наьрт орстхошна гӀо дан, амма селех кхоьрура иза. Оцу хенахь ломахь вехаш вара ницкъ болу наьрт Пхьармат, шен пхьалгӀи чохь нахана гӀуллакх а деш. Дика пхьар хилла иза. Пхьармат эсал, комаьрша, ницкъ болуш наьрт хилла. Къамел кӀеззиг а деш, къа дукха хьоьгура Пхьармат. Ойланаш дукха йора адамийн балийна хӀун гӀоле йийр яра те бохуш. Цо ойла йора, селий долар а яьккхина, адамашна цӀе муха яхьар яра теша бохуш, бертахь ца лора иза селас. Ша дуьнен чу ваьлчхьана, нахана юккъера диканиг, оьзданиг, хьекъалениг схьагулдеш вара Пхьармат. Цунна дина турпал гуттар а ломахь паргӀат лелара. Олуш хиллера наьрташа Пхьармате: «Дина беречун кӀелахь бахчало, къонах къийсамехь вахчало. Хьан дин паргӀат хӀунда лела?» Пхьармат жоп луш хиллера: «Сан дин бахчабелла бу. Хан тӀекхаьчча, сан дино стигалара хаштиг дахьар ду». Цхьана дийнахь Пхьармата шен турпале мохь тоьхнера, орган чӀож декош, лаьмнаш дегош, самаваьккхина, селийга агӀо хорцуьйтуш, геннахь ломахь безаш болу дин шен да кхойкхуш хезна дуьхьал терсира. Ткъессана маса кхечира турпал шен дена Пхьарматан дуьхьал. Карийцира Пхьармата чонкар, тӀедуьйхира йоьзан гӀагӀ, хен тӀе оьллира пхерчех юьзина хумпӀар. Пхьарсах къевлира булий неӀарх йина йолу турс. Коча тесира секхаӀад, юкъах дихкира тур, буйна къевлира буьххьех йоьза ведда йолу гӀоьмакх. Шен турпал динна а, юткъа нуьйра а тиллина, хьехамахь юьззина доьттина йий а мел, бакхах санна ког латийталахь сан, бадах санна куьг латийталахь аьлла, дина а хиъна, цкъа а цхьа а ца ваханчу, ваханарг вуха ца вогӀучу новкъа велира иза. Наьрта орстхоша пхьармат воьдучу новкъа борц хьаьрсира, некъ дика хилийта аьлла. Макхах буьзна мокк хӀоттийра, воьдуш вай вес хуьлда хьо, вогӀуш веза вуьззина хуьлда хьо аьлла. Дукха ихира пхьармат ворхӀ дийнаххьий, ворхӀ бусий некъ бира цо, ворхӀ Ӏин, ворхӀ лам хадийра цо. Шена тӀехь села вехаш йолу стигал хьала лаьцна лаьттачу башламан духхе кхечира пхьармат. Нис хьала йолчу инзаре халчу басешкахула ирх некъ бира пхьармат. Башламан коьрте велира иза. Башламан коьртехь хаза хьожайогӀу бецашший, тайп-тайпана зезагашший дара. Оцу башламан коьрте садаӀа юссуш хиллера мелха нур догу сат, села сат, села езар, наьрта орстхой нана. КӀай олхазар а хилла дуьхьал елира иза пхьарматана. Адамийн маттахь цо элира: «ХӀай ницкъ болу наьрт, хьо лаа тар ца ваьлла хӀокху башламан буьххье?» «Бакъ ду и, комаьрша олхазар, со лаа тар ца ваьлла хӀокху башламан коьрте. Со стигал кхерчара адамашна цӀерхаьштиг дӀахьавеана, и доцуш вуха верзар волуш а вац», — жоп деллера пхьармат. «Дикачу гӀуллакхан араваьллачун некъ дика ца хилча, амал дац, ас гӀо дийр ду хьуна», — аьлла села сат. Юха а хаьттинера цо: «Дин дика буй хьан?» «Мохала маса бу сан дин», — жоп деллера пхьармат. «Ницкъ болуш буй хьан дин?» «Сан дино берг тоьхначохь шовда гучудолу». «Ницкъ болуш вуй хьо хьо?» «Сан карахь шийла боьрза баккхал а, балозал а кӀеда хуьлу», — элира пхьармат. Села сат дийцира пхьарматана муха, муьлхачу новкъа вахча кхачалур ву селин кхерч. Дийцира цуьнан кхерчара цӀерхаьштиг муха эцалур ду. «Села хӀинца вижина хир ву, мох санна чехка хьайн дин дӀахахка, селин кхерчан тӀехула кхоссабалийта иза. Цу чохь йогуш йолчу цӀарна хьо тӀе ма-нисвеллинехь, охьа чу кховдий, катохий, цӀерхаьштиг схьаэца. Цул тӀаьхьа хьайн дин юханехьа, нисса башламанехьа хахка. Ларлолахь, инзаре ву села, къиза а ву села, иза самавалахь, дийна дӀавохуьйтур вац цо хьо а, я хьан дина а. Лаьтта цӀерхаьштиг дӀакхачор дац ахь тӀаккха».